Heian sõbad tähte tulemaste käsi. Oleme jälle jõudnud jalgatehe trennini, kui on tulemas haarakumiring, kui ei saa ilma selleta. Täna teeme selle minutite trenni, ehk siis sul on harjutuskorgused, kui jõud enne minutit valmis, siis saad puhata ülejäänud aja. Näitan sulle kiirelt harjutust ära. Number 1, kokku lahku kükk. Kokku, lahku. Loed siit iga kükki ja kokku teed neid 24. Siis jõudume väljaaste. Kallutad ette ja siit 1. Kallutad ette, 2. Neid teed kokku 12. Ja ülejäänud ma näitan sulle jooksvalt, sest et me peame hakkama kohe varsti alustada. Esimene siis oli kokku, lahku, kükk. Nii, 2, 1 ja lähme. Kükk, astud lahku, kükk. Ja siit loed 24 kordust. Kui sa astud, siis loed igat kükki, aga variant on ka see, et sa hüppad. Kokku, lahku. Ja siis loed nagu paar. Eks teed natuke rohkem tööd. Nii, tubli. Ja võid ka miksida, et hüppad ja mingid tunned, et ei ole enam see. Siis astud. Ja kui sa tehtud, siis ülejäänud aja saad puhata. Mina näitan sulle vahepeal järgmise harjutuse. Jõudume väljaaste. Tuled siit kallutad ette. Hoiad ilusa neutraalse selja. Ja taha väljaaste. Ja see on siis üks kordus. Ja neid me teeme kokku 12. Nüüd 10 sekundit ja siis tule alusta koos minuga. Eks siis tuled taha, abalud koos, hoiad selle sirge ja lähme. Kallutus, väljaaste ja see on üks kordus. Ja siit tuled kokku neid 12. Ja kui sa oled tehtud, siis lihtsalt puhkad. Üks tore puhkamise. Trenn. Hästi. Ja astud. Hinga. Väga tublid. Ja täiesti omas tempos. Järgi jumala eest. Minu kordus tegi tehke. Mul on nad täiesti lootsused sessis. Ja kui ma samal ajal räägin, siis sellest lugemisest tule mitte midagi välja. Nii järgne harjutus, mida sa veel näinud ei ole. Ja tuled siia istuma. Kõvarjad jalad ja siit hakkad sirutama. Jalad üles ja alla. Ja siit teeme ka 24 kordust. Sirutad ja tagasi. Muu keha on täiesti paigal. Nii, 2, 1 ja lähme. Ja tagasi. Sirutad tagasi. Hästi. Ja sa pead tulma tööd siin ees reies. Kus on see kumminit on, siis sellega sa ei tunne siin praegu midagi ta riistat on. Kui ta sul on väga tugev, sa võibolla pead siit natukene suruma jalgu lahku. Hästi. Tule tule veel. Sirutad. Tublid. Ja siin oli siis 24 kordust. Väga hea. Muu keha paigal. Ja põhipingutus peab tulma siis siit. Nii. Sina jätka, kui sul on veel vaja. Või kui ei, siis puhkad. Aga mina näitan sulle viimase harjutuse. Astud küljele ja hops ülesse. Astud küljele, kui hüppad ei taha, tõused päkkadele. Ja siis me lähme 12 kordust. Nii, tuleme aru kaasa. Astud ja kas sirutad üles päkkadele või väike hops ülesse. Ja hops ja hops. Ehk siis valid jälle ise enda järgi. Väga tublid. Juba. Astud. Või siis sirutus. Ja sirutus. Nii. Ja kui sa tehtud, selle puhkad taastud. Nii me lähme otsast peale. Esimene harjutus olime siis kokku lahku kõik 1. 2. Teeme edasi. Unised kokku. 24. Või kui astusid, siis lugesid igat kükki. Sul on 10 sekundit puhata ja siis hakkame otsast peale. Teeme häringi, veel neid harjutusi. Nii, 3, 2, 1 ja lähme. Hästi. Hinga. Tubli.
hästi. Väga üles. Kas astud või hüppad? Valid ise enda järgi. Väga hea. Nii, ja kui sa tehtud, siis pumkad. Järgist, ära minu koodust järgi, jumalaste. Oma kordused, oma trill. Ma näitan seda järgmise vahepeal. Oli sul jõudõmme ja väljaaste. Ja neid oli kokku siis 12. Nii, 5 sekundit. Tule järgmise harjutus jõuda. 2, 1 ja lähme. Kaalutad. Hops. Ja 2. Hästi. Jõuad. Hinga. Väga, väga tublid. Lähme veel. Hästi. Jälle. Kui sa tehtud, puhkad. Meie harjutus number 3. Oli siin mati peal. Ehk istud ja siit tuled, sirutad ja kõverdad. Ja eestureis saab siis põhi koormuse. Nii, tuled valmis. 10 sekundit. Kas puhata? Või siis teha. Aga ma arvan, et sa oled jõudnud juba nende 12 koormusega lõpuni. Nii, tule valmis. 2-1. Ja lähme natuke olnud taha poole. Ja siit sirutad, kõverdad. Hinga. Ja siin oli siis 24. Tubli. Hingad, jõuad. Hästi. Natukene veel. Ja jälle, kui sa oled tehtud, siis lihtsalt puhkad. Ja meil on jäänud teha see lõppu ainult veel üks harjutus. Ja see oli siis astud küljele ja kas tõused päkkadele või väike hops ülesse. 10 sekundit ja siis su tänane viimane pingutus. Nii, 3, 2 ja lähme. Ja meil tuli siis 12. Hästi. Tule veel. Nii. Ja kui sa oled tehtud, siis ongi sinu tänane trein tehtud. Sa võisid ka siis astuda ja tõusta siit päkkadele. Täpselt siis enda järgi, kui hüppad ei taha isa, ei pea seda tegema. Sul on jäänud veel 25 sekundit, et sa ära teha. Ning siis me näeme juba homme. Homme ootab teid ees kõhule. Ja homme ootab teid kõhule ees sälli, mis on päris karm. Aga ma olen ka kuu aega juba trehni teinud, nii et pole hullu. Saame teist hakkama. Ole tubli, näeme homme. Ciao!